Ingdeng troksi ke prapo Kipling India Independence Day alama pangjar det pi amuluk aradaphan Prime Minister Narendra Modi kachesik kopia sonlo bangso puthak lardak abirta arju iktha det pi angkangalong ketalon ponjia jaimek laki azadi ka amrit mahotsav bangso jaime ketalon pon nangkok alam the kopia sonlo nangli chinima bangso azadi ka amrit mahotsav ketalon pon nangji athe pi lake det jogwan kelongani apor nangte boktanglo Methang salajong ke caria jakong kelong India long pining an ningkan troksi ke prap ho ata ke chokapor tebok bom tanglo apor lake non pai chiklo ni phai krep ho anilo labang so ni aphan 15 August posi hok ponlo bonda eson alam donatum pining an ningkan along nang liphan eson birta ke medo bangso birta ke panong pon nang liphan kopia sonlo Prime Minister Narendra Modi pen det pia muluk aphan lamchak kachipi pon labangso thedung alamdo Modi pen thedung alamchak kachipi pon lake pai chiklo ni phai krep ho pen aphilo te adon tin ahem tu nalongta semen ahem dolong po semen harlong pen kikim ahem chot kalisi labangso ahem along rihing ame kijonalang barpi barso kachiti adim pen danglok gas cylinder hai hui awarsai longpo labangso lamthe Prime Minister ke paklang pen nangli karjulong kroy morem tahai bonda labangso alam nilitum pen le ke paklang pon alam kali labangso birta Prime Minister Narendra Modi pen ke paklang pon thedung alam the lason si Prime Minister Narendra Modi ningje ponlo BJP a sarkar lake ke damtang Congress ke chariason kali ahok he lamcha kachipin ninghang he Modi kaningje kopi ma laso tengsi claim pen peklang ponji Bondha labangso lamcha ko an chunji ma abangke apora longsi klangpo News Desk report Karbing Long Live